Di momen ini, pemilik sedang memandikan anjing kesayangannya. Saat tangannya mengusap dan memijat dengan penuh kelembutan, anjing itu tampak sangat rileks, bahkan tidak bereaksi seperti biasanya. Ia pun mencoba memanggil namanya dan menyentuhnya perlahan, memastikan semuanya baik-baik saja. Rasa cemas mulai muncul, hingga ia mengangkat kepala anjing tersebut dari air. Namun beberapa detik kemudian, ia baru menyadari bahwa anjing itu hanya terlelap, tertidur nyenyak karena terlalu menikmati hangatnya waktu mandi.